Upaya menjaga kestabilan haraga wan memperkuat ketahanan pangan di Kalimantan Selatan terus menunjukkan hasil nang baik. Meskipun setiap daerah memiliki tingkat inflasi masing-masing, kondisi inflasi di Kalimantan Selatan dinilai masih terkendali. Ini kada lepas dari berbagai inovasi daerah, termasuk pengembangan padi apung wan kampung haruan nang wayah ini menjadi contoh sinergi antara kebijakan daerah wan ketahanan pangan nasional. Upaya menjaga kestabilan harga wan memperkuat ketahanan pangan di Kalimantan Selatan terus menunjukkan hasil nang baik meskipun setiap daerah memiliki tingkat inflasi masing-masing. Kondisi inflasi di Kalimantan Selatan dinilai masih terkendali. Ini kada terlepas dari berbagai inovasi daerah, termasuk pengembangan padi apung wan kampung haruan nang wayahini menjadi contoh sinergi antara kebijakan daerah wan ketahanan pangan nasional. Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin wayah takuni Prima TV dalam kegiatan menghadiri Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan Wilayah Kalimantan 2025 nang digelar di Gedung BPSDM Jalan Panglima Batur, Banjarbaru, nang dihadiri pemerintah pusat, Bank Indonesia, wan TPID se-Kalimantan, baisukan Kamis 25 September 2025, memadahakan pentingnya inovasi sektor pertanian dalam menjaga ketersediaan pangan wan menekan inflasi daerah. Kalimantan Selatan wahini menjadi salah satu daerah nang berhasil mengoptimalkan lahan rawa melalui program padi apung, yaitu sistem tanam padi nang dapat bertahan di lahan nang sering tergenang banyu atau banjir. Inovasi padi apung ini dinilai efektif dalam menjaga surplus beras di Kalimantan Selatan, sekaligus menjadi solusi adaptif terhadap tantangan perubahan iklim nang berdampak pada pola tanam. Selain padi apung, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, ujar Haji Muhyiddin, mempercepat pula program cetak sawah baru di sejumlah kabupaten untuk memperluas lahan produksi. Hasilnya, produktivitas padi di daerah ini meningkat signifikan, menjadikan Kalimantan Selatan sebagai salah satu provinsi dengan tingkat ketersediaan beras terbaik di Pulau Kalimantan. Haji Muhyiddin menyatakan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan jua mengembangkan potensi perikanan lokal melalui program Kampung Haruan, sebuah inovasi budidaya iwak haruan nang digagas di Kabupaten Hulu Sungai Selatan wan Hulu Sungai Tengah. Meski demikian, produksi iwak haruan masih perlu ditingkatkan agar benar-benar berdampak pada pengendalian inflasi pangan. Kita melaksanakan itu, terutama tadi kan kita mencontohkan padi terapung tadi. Sudah, untuk padi kan kita sudah mencukupi nih, surplus ya kalau padi ya. Nah, ini ada beberapa inflasi di daerah, kalau haruan itu pasti sudah. Haruan ini, tetapi kita ada kampung haruan. Kampung haruan itu ada di Barabai dan HSS. Nah, tetapi walaupun ada kampung haruan, tapi tetap inflasi. Nah, jadi di daerah masing-masing itu ada inflasi lah. Ini Kalimantan Selatan, tetapi masih mencukupi. Itulah. Cuma kita ini mencontohkan aja, mencontohkan Kalimantan Selatan ini adalah, apa, perekonomiannya lebih baik lah daripada daerah lain. Nah, cetak sawahnya pun lebih bagus juga karena lebih banyak daripada daerah lain. Haji Muhyiddin memadahakan perekonomian Kalimantan Selatan berada dalam kondisi nang lebih baik dibanding sejumlah daerah lain di Kalimantan, baik dari sisi pertumbuhan, ketahanan pangan, maupun inovasi pertanian.